Ini beda nih. Halo Rik, di mana? Di rumah. Oh, datang mas ini main-main ke rumah. Oh ya udah, aku nyusul ya. Ya udah, tunggu ya. Udah datang. Oh, mana? Rumahnya dia sih ya. Oh ya udah. Aku nyuruh tonjok gosok-gosok. Lu tahu nih, lu gua banget. Baju. Berisik kali kalian. Makan obat apa? Rokok, pilihan yang sudah betul.